MCA wa Timau Martin Kimathi nethirite akiolota nindi uria wari ngavana wa Baili Kiraitu Murungi akiuga niwe withirite agikira inya MCAs kenda kurwa na ngavana Kawira Mwangaza, na muritie kwa Mwangaza kanya kuritira Amiru ngui na kethira na uciitikia gisiasa etere ithurano bia 2027. Nkuruki MCA nolote nauritie Amiru kuyika DP Kindiki na CS Engineer Mugaa kenda batwaria rais kiri uriti bwa uki bwa ngui. Mwaniki twa ndeto Mutugi Kare katumenyethie. Etha nweberua gitine na tamu iria usavite, nwosavire wananchi bona itibatere, baona abakweberie bae ungi na nafasi. Utikire muntu ungi aite ngugi ewe miaka 5. Ni migambo ya MCA wa Timau Martin Kimathi Kumburi, uria wonanitie kutharikira bunene uria wari ngavana wa Meru Kiraitu Murungi, akiuga niwe withirite agieketha Meru kwa igita rikurukite au kanyumene, akiendaga gutigira Kawira Mwangaza kwebera obisine ya ngavana, agitumaira bamwe ba MCAs ba mbunge ya Meru, na akiuga ni untu Kawira Mwangaza nabaremete, na nethirite agikara obisine iu. Ariuga nandi niki atongeria bau baregani na Kawira Mwangaza bethirite bakirita ntumiri cia kumakia mutongeria wa mugongo William Ruto, o amwe na munini wawe Kithure Kindiki. Antu baria bakuuga i Meru bagucwira kioto, na ndwaa iria iturite 2024, tiga tucitige ndwaa 2024 na twambirie mwaka jumweru jumwega, na twiji ngavana uria twi nwe i ngavana umwe, nawe etagwa Kawira Mwangaza. Utiumba ukara igita rionthe o weta kamemene ikuuga i former, former, former i Kiraitu na Munya ibo former governors. Ngavana uria twi nwe thaa ii Kawira Mwangaza, na kwithira tukiuga atiri, ukeja kwithira nweberua gitine, patia mwingine nafasi, tiga aitire wananchi ba Meru ngugi. Mumiru auga, wenda kumenya mwene kuru, ringa kuru. Kuru iria turari ayo 2024 itagwa impeachment. Niyo irari kuru. Na ibwonere akari ba Meru, antu betu, kuru ikuringwa nwenere antu ene kuru bakiaria. Noigwa muntu akiuga, anga Kindiki, anga tugakweberia, anga kuma thaa ii tugakuura Ruto. Ruto utimuura nontu bwa kwija kwithira Kawira akubucinda impeachment. Utiita kuura Kindiki nontu igamba ritiratuua uria bukwenda rituua, na babu bukaetha ibabu bucwagaira antu ba Meru kioto. Aki e Meru ni iriku batunyi? Ameru ni aki iriku batunyi? Utirio maendeleo jakeja kuthithua kiuna giaku ugwo kuthuganigua Meru. Kingi MCA Kumburi ariuga waziri wa ruuji Eric Muga na DP Kithure Kindiki ni batige gwekethwa ni bamwe ba atongeria baja Meru, na ni bethire bakiewa kanya barite ngugi iria baei ni Rais Ruto. Na inya nthaka ingi igwitwa Muga, aewa giti kia CS, no bukumweketha, kumweketha, kumweketha. Nontu buriuria, kamuthaka kaina akaumirire. Yaani ugwe, lazima muntu uria ukeja agi ndene ya county kana uria ukwona ngugi nene ndene ya thirikari ethire arijira njarene ciaku. Bugatiga CS aite ngugi. Na itwiji antu bamwe inya ibakurigara mono, antu ja ba Kiraitu ibakurigara. Ina Kindiki aumirire atuika deputy governor mbere ekwa. Utwire wi MP, weja nutwire wi biu bionthe, na muntu nakurigara, a Kindiki uire araejire a CS atonyanga, na a deputy president within no time na agita. Ati bukenda gutwathura na Meru, Meru na Tharaka. Ati batu twi ui Tharaka, anga ina kura 300, anga batu twi Ameru. Abu Ameru beku batu atukwaria ki Ethiopia kana twi antu ba Ethiopia. Bungi MCA Kumburi nauritie Kiraitu Murungi gukeja kwithira noka kwenda gucoka siasene, neje bakabane ndebene na Kawira Mwangaza mwakene jwa 2027, aria Kumburi augite bo bagatigira ni bakugwata mbaru Kawira Mwangaza mwanka mwakene jwa 2032. Nwetire retire ri, ita retire bwega. Na ethira gukwenda ucoka siasene, coka mapema wije wire Ameru wije ubere nukwenda giti, ubere ntang'anirwe, indengirwe na ntengirwe bwega, ancoke mbije, riu bakwaanie nja bwega. Na kiria tukuuga, turiuga ngavana wetu i Kawira Mwangaza, na turiuga tukamusupport mwanka 2032. Muthiene ntumwa ya MCA Kumburi kiri MCAs bangi ba Meru, mono baria ni aregani na utongeria bwa Kawira Mwangaza, ni ati mwakene juju jwa 2025, bagetikiria gutumirwa buthuku ni atongeria bamwe bakai, baria batongeretwe ni mendekithia jao. MCA wenzangu, ugaciethia nontu nwothurirwe nturene yugwa muume gikira muntu nandi nturene. Ati uga nontu nwetire wathurwa na kura 2000, kura 1500, kura 3000. Bau bangi bonthe barombaa kura, na baria bonthe be nturene eku, na inya baria batirombaa kura bwaciethia engineers. Waciethia engineers ati uti muntu ungi umba kwaria. Ibu buraere ma chief advisors ba kila muntu. Utikio butikwenda kwa advise. My friends, othurirwe wita gutongeria antu ba gwaku, ti nontu othurirwe, utathurirwe nontu numei mono. Urithira injome twacwaga, irindigirwa engineers nturene. Ocwagwa, na uthurirwe nontu no urungi. Kwi ungi utarungi, lakini no umume nkuruki eku. So, uti kila mahali ati kwe county itikarika nontu bwa MCAs. Ati kila mahali ugita no vurugu, no mbi, no mbi, no mbi, nontu no erwe giti kia MCA. My friend, 2027 nijite, na antu kiria bakuria, batiutarira ndwaa iria urwite na Kawira. Batigutarira maatho jaria wathi, ibau bakubwathanga baking'ang'i na bangi, bwija kweberia mama. Nkiripotera ndeto cia Weru Wikendi, riakwa rietwa ni Mutungi Kare.